Merci, Här President. De Mécanisme de compensation ass eng wichteg Toolbox, e wichtege Mechanismus, deen eis erlaabt, d'erneierbar Energien hei zu Lëtzebuerg auszebauen an ze finanzéieren. Et ass am Fong aus deem Dëppen, wou Produzenten, déi e Contrat de rachat hunn, remuneréiert ginn. An historesch gëtt d'Dëppe finanzéiert iwwert all d'Konsumenten. Elo ass zanter der leschter Energiekris, an et ass gesot gi vun der Madame Rapportrice, dee Mechanismus geholl gi fir kënnen iwwert de Stat Suen eranzespeisen, fir domat d'Präisser vum Elektresch méi bëlleg ze maachen. De System baut op Solidaritéit op, wou déi eng Säit d'Konsumente bezuelen an déi aner Säit d'Produzente Sue kréien. En ass duerch vill Aflëss beaflosst. Et ass gesot ginn, wa manner Sonn schéngt, manner Wand ass oder awer d'Präisser vill méi héich ginn zum Beispill, brauche mer manner Suen am Fonds de compensation, wëll de Marchéspräis d'Elektresch bezilt. D'Madame Rapportrice huet gesot, den éischten Deel vum Text, dee mer an der Kommissioun haten, dat waren déi 88 Milliounen, déi solle virgesi sinn, fir deen deen Defi, et ass keen Defizit, mee fir op jiddwer Fall dee Saldo, deen do ass, iwwert de Stat ze bezuelen a sou ze hëllefen, datt net d'Konsumenten de ganzen Deel vun der erneierbarer Transitioun droen. Dat ass wichteg, fir d'Elektrifikatioun weider ze encouragéieren an nieft deenen 150 Milliounen, déi och an d'Netzkäschten investéiert ginn, fir do derniewent d'Präisser vum Elektreschen interessant ze halen. Elo ass en neien Deel derbäikomm virun engem Mount duerch den Tripartitesaccord, 19 Milliounen Euro, déi sollen erlaben, de Stroumpräis 4 Cent erofzesetzen. Wichteg fir eis ass, dass dat temporär geschitt, d'selwecht wéi d'Reduktioun vum Präis op de fossilen Energien, wëll mer domat eben eng Balance hierstellen, dass net nëmmen déi fossil Energië méi reduzéiert ginn, mee dass parallel och d'elektresch Energie interessant bleift. Et ass awer esou, dass laangfristeg d'Marchéë musse funktionéieren an et kann net dozou féieren, dass mer strukturell all Joer musse lauter Suen an e Fong speisen, mee dass et muss drëms goen, dass d'Präisser kënnen, dass dat hei e Krisemechanismus bleift fir an enger Kris an dass laangfristeg d'Präisser op de Marchéë mussen derfir suergen, dass dee Fong am Equiliber ass. Dofir als Konklusioun natierlech e Jo zu dësem Gesetz, wat en Deel vum Tripartitespak ass, fir d'Energiepräisser erofzesetzen, temporaire, an domat och d'Inflatioun weider ze, also déif ze halen. Ech soen lech Merci.